12 listopada wspominamy błogosławionego Jana Cini, pustelnika. Jan urodził się w Pizie, w północno-zachodniej części Włoch, około 1270 roku. Był najemnym żołnierzem, a z natury był porywczy. Często uczestniczył w różnych burdach i bójkach ulicznych, które kończyły się zazwyczaj rozlewem krwi. 8 października 1296 roku uczestniczył w napadzie na 3 dostojników kościelnych. W czasie bójki jeden z nich został ciężko raniony w głowę. Tego ciosu Jan nie zadał, choć został o to oskarżony, ekskomunikowany i wtrącony do więzienia. Przeżył tam głęboki wstrząs. Odezwało się w nim chrześcijańskie sumienie, ukształtowane w religijnej rodzinie, z jakiej pochodził. W czasie odbywania kary więzienia uświadomił sobie zło, które czynił w dotychczasowym życiu. Zdecydował się wycofać ze służby wojskowej i podjąć pokutę. Martyrologium rzymskie scharakteryzowało to dość krótko. Przeszedł ze służby wojskowej do służby Bożej w trzecim zakonie świętego Franciszka. Jan zamieszkał przy klasztorze franciszkańskim i wraz z innymi członkami trzeciego zakonu franciszkańskiego pomagał ludziom ubogim. Jednak by zachować dyskrecję i nie sprawiać przykrości obdarowywanym, postanowił to robić nocą. Nie tylko wspierał ludzi materialnie, ale też pocieszał, udzielał rad, podejmował starania, by pogodzić zwaśnionych. Założył też szpital, w którym udzielano pomocy ludziom chorym i pozbawionym opieki. Znany był też z dobroczynności. Pod koniec swojego życia zrezygnował z takiej posługi i zamieszkał w pustelni koło Pizy. Szybko wokół niego zgromadziło się wielu młodych mężczyzn, którzy chcieli naśladować jego sposób modlitwy, umartwienia, pokuty. Jan zmarł 12 listopada około 1332 roku. Miał w tym czasie około 60 lat. 10 września 1857 roku papież Pius IX zatwierdził starożytny kult błogosławionego Jana Pustelnika. Módlmy się. Boże, dzięki Twojej łasce błogosławiony Jan wytrwale naśladował Chrystusa ubogiego i pokornego. Spraw za jego wstawiennictwem, abyśmy wiernie trwając w naszym powołaniu osiągnęli doskonałość, której wzór nam dałeś w swoim Synu, Jezusie Chrystusie, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże.